bunyi manjawek salam ambo, ibu bapak? Kurang dareh bunyi, eh. Dulang baliak. Sabalum dulang diagiah pantun, den namuah mandanga pantun. Anak raja manangkap balam, balamnya hinggap di batu manikam, dari bunyi sambutan salam, kayaknya bapak ibu banyak yang alun makan malam. Alah. Nama nan alah, alah tuanku, nama nan alun, beko kito makan di rumah masing-masing. Oh, ado. Alhamdulillah, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafal anam wa sahibil maqamil a'la wa kamalas su'uda bi akrami mauludin hawa syarafan wa fadla. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Faqala Allah Ta'ala fi ayatil ukhra, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli." Sadaqallahu maulanal azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirina, walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado Al-Mukarram, guru kito yang menetap di siko, yang mambawo ambo datang kamari. Kito doakan beliau, mudah-mudahan beliau Allah istiqamahkan di dalam melaksanakan yang namonyo ibadah, baiak kini ko solat berjamaah maupun wirid-wirid yang beliau sampaikan kapado kito. Lai namuah kito mandoakan guru-guru kito tu, Mak? Alhamdulillah. Setelah itu, salam kemuliaan kapado guru-guru kito, salaku alim ulama, imam khatib, bila maulana, basarato angku-angku niniak mamak, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Setelah itu, salam kehormatan kapado urang cadiak pandai kami. Ndak bisa ambo sebutkan satu persatu, ibu bapak. Ambo ndak lo tahu sia nan hadir pado kini malam. Pokoknyo kapado urang cadiak pandai lah. Tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok, ataupun rantiang nan ka mancucuah. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato ereang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, bulalah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah mantap di dalam tubuah. Setelah itu, salam kehormatan, salam kemuliaan kapado remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama, kapado anak TPA atau TPSA, kapado anak TPQ atau TPSI, bil khusus nan ambo hormati kapado ibu-ibu salaku induak-induak bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari, iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, kito yang hadir pado kini malam, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, insya Allah kito yang hadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darihan lah saketek aminnyo, Bu. Bu, darihan aminnyo saketek. Sabalah situ ndak tadanga aminnyo doh. Bu, darihan aminnyo, Bu. Bantuak tapaso ba aminnyo tu. Kan tapaso dah ndak? Ah, didoaan capek awak maaminan. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri, kito selaku hamba yang daif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut, ibu jo bapak. Yang alhamdulillah, roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, kan lai badatak jo jantuang kito lai, Bu? Lai. Ado nan indak badatak jantuang ah? Kan indak? Kalau ado di siko nan indak badatak jantuang lai, bararti nyo alah innalillah namonyo tu mah. Tapi insya Allah kito yang hadir pado kini malam ko, ambo jamin badatak jantuang sadolahnyo ko. Mudah-mudahanlah. Darah masih mengalir, itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai kito. Kalaulah santano suatu saat nanti, amak jo apak, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang. Di sikolah pentingnyo di kito ilmu agamo. Di sikolah pentingnyo di kito mangaji. Di sikolah pentingnyo di kito menjalin tali silaturahmi. Bilo nanti paralu ilmu agamo ko, Tuanku, takalo ajal menjemput awak. Tu paralu ilmu agamo di situ tu, amak jo apak. Mudah-mudahan kito yang hadir pado kini malam andaknyo selalulah kito bersyukur kapado Allah, baiak siang maupun malam, pagi maupun patang, dengan mengucapkan kalimat alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Jadi, a nan dikatokan dengan makna syukur ko, ibu bapak? Kalau guru-guru kito maibaraikkan makna syukur ko, simpang ampek suko mananti, padang tujuah mako pinaga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Aratinyo bana, mentang-mentang lah sehat, kini ko panyakik awak, mentang-mentang kini ko lah cegak, kini ko panyakik awak, nan suhu ndak awak sapo-sapo doh lai. Lah ditolongnyo awak dek urang kini ko maubek badan awak, kalau ukurannyo mintak tarimo kasih awak, ko indak, lah ditolongnyo dek urang maubek badannyo bak supayo panyakiknyo capek sehat, ah, urang nan manolongnyo ko nan nyo fitnah lo lai. Nyo tuduah lo urang ko nan mambueknyo taniayo. Ah, kok dek gara-gara inyo ko taniayo den deh. Dek gara-gara inyo ko ah marasai den deh, kecek. Ah, itulah suuzonnyo kan samo urang namo itu, ibu jo bapak. Ko nan dikatokan dengan makna syukur. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, As-Sayyid Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Dia dapek dah mak tu. Kancang je geliang aja. Dia dapek di kito tu, Bu? Ndak. Bako ndak dapek dah, Mak? Kancang bana, Tuanku. Nyo yo kancang tu mamaco ne, Mak. Kalau lembek-lembek, ilang lo dah. Harus kancang tu lo mamaco, mako dapek dah, Mak. Kalau lembek-lembek, ilang ah. Ko nan babayo panyakik ilmu, Mak. Maklum tu nyo, kalau kito sabagai umat Nabi Muhammad, sabagai hamba Allah, tando kito manusia, ayo kito palupo. Kadang lah diapa kaji ko, Mak, lah diapa kini ko, Baris-barisnyo dek awak lah diapa lo kini ko, batang-batangnyo amuah yo ilang. Apalagi model amak-amak yang hadir pado kini malam ko, ha. Kalau ambo caliak amak-amak jo apak-apak yang hadir pado kini malam ko, kalau maapa awak lah agak lamo dapek ndak? Kadang diapa ujuang, ilang pangka. Diapa pangka, ilang ujuang. Diapa pangka, diapa ujuang, di tangah-tangah pulo nan indak takana lai. Ko nasib kalau kito lah tuo mulai maapa. Tu baa Tuanku, dak paralu bana awak lai maapa ko Tuanku. Jangan kito sampai putus asa. Lai tantu dek ibuk sahabat Nabi. Sahabat Nabi tu mayoritasnyo tu, umumnyo tu, mangko sampai beliau hafiz 30 juz, beliau tu maapa lah di waktu tuo je nah banyak tu nyo ibu bapak. Ah, tu mangko ambo sabuikan, jan sampai putus kito dari rahmat Allah, jan sampai kito putus aso. Nan pokok kito amuah mangaji. Tapi kalau urang ndak muah mangaji tu mah, ndak dapek deh doh. Tapi kalau urang lai muah mangaji, insya Allah dapek deh. Tu makonyo mangaji tu qilan qilan jabalan, sedikit demi sedikit, lamo-lamo banyak eh. Dak langsuang dapek je kaji ko doh, Mak. Bertahap-tahap. Kan iyo model tu? Supayo dapek lo dek awak kini ko nan ambo baco tadi tu, ambo tunjuakan saraik eh. Saraik eh Tuanku, saraik eh masuak ka pondok-pondok pesantren. Oh, baa caro awak ka masuak ka pondok pesantren, Tuanku? Kami nan tibo ko, Tuanku, urang nan lai disendiang-sendiang malaikat mauik je nan banyak datang ko nyo. Yo, Mak. Baa lai? Jan cemas awak. Kini ado lo pondok pesantren yang manarimo kaum urang nan lah lanjut usia. Tapi saraik e ado lo ciek lai. An saraik e Tuanku, gigi harus cukuik. Kan lai cukuik gigi nak? Oh, ndak cukuik doh lai. Bisa dituka, pai ka rumah bidan dulu. Pareso ka ibu bidan, dituka jo nan baru. Ado lo basobok di ambo urang, Mak, luruih bana lo. Baa luruih eh? Nyo pi tuka gigi ka rumah ibu bidan. Sudah tu ditamuinyo ambo baliak. Tuanku, alhamdulillah, lah ambo tuka, Tuanku. Jo apo Mak tuka ko, lai jo gigi urang? Indak, Tuanku. Tu gigi a nyo, gigi kabau, Tuanku, kecek. Dipakainyo dek amak ko gigi kabau. Tapi di siko jan bubuik lah tu ndak? Ndak baa tu doh. Kok abih ndak gigi wak, Mak, tu lah tando-tando dek awak tu. Sabab tanda-tanda kematian tu kan partamo sakali gigi lah mulai abih ndak? Tu tando dek amak tu. Gigi lah mulai abih, rambuik lah mulai mamutiah, kok duduak lah suko maunjua-unjua. Kalau ado nan duduak maunjua-unjua pado kini malam tu, nan lah ampia-ampia tu. Tapi dak baa, ado maunjua je lah, ndak ado lo ambo berang, ado maunjua je lah. Dak dapek di ambo nan panjang tu doh, Tuanku, tunjuakan ambo nan pendeknyo. Jadi, baco je lah nan pendeknyo, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Boleh. Oh, awak ndak pakai Sayyidina doh, Tuanku, tu baa nyo awak tinggaan Sayyidinanyo. Baa bunyi, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ndak baa. Ko kadang ado lo urang, Mak, pakaro Saidina jo ndak Saidina, amuahnyo bakalengkong-pengkong, amuah batangka-tangka, amuah indak bakasapoan. Dek gara-gara basalawaik ka Nabi, putuih tali silaturahmi. Ko urang e ko, ndak masuak takah ko urang e ko doh. Ko dapek ne, Mak, kito nan lah agak baumua-umua ko, Mak, daripado kito maota-otaan urang, labiah rancak kito basalawaik, Mak. Ko kadang dek talampau lamak bacarito lapeh ka minantu urang bagai. Tantu lo dek minantu urang ndak pulang-pulang. Siko ndak ado tu urang ndak? Ndak? Ndak ado siko urang? Ndak lai baa ko? Sudah indak tu lai lo. Jaleh-jaleh lah, lai indak? Lai setek tuanku. Tapi setek nyo, akan lai namonyo tu ndak? Nan bedo nah, ndak ado samo sakali, tapi ado. Tu lah baduto namonyo. Lah, jadi, amak jo apak yang hadir pado kini malam, Sabalum pangajian ditaruihan, ambo minta maaf ka makeh kito nan basamo, talantuang bakeh ka naiak, tasingguang bakeh ka turun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga. Namonyo manusia basipaik kilaf jo kilapaik, lain lubuak, lain ikannyo, lain padang, lain ilalang, singkokkan pintu, kanakkan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu, amak jo apak. Lai namuah awak mambari maafkan ambo tu, ha? Alhamdulillah. Jan diagiah ambo adas, mak, dah. Jan diagiah ambo doso, mak, dah. Kok ka awak agiah ambo doso, manga jauah-jauah bana ambo mancari doso ka Sungai Baih ko. Cak lai di kampuang ambo di Nagari Singgalang lai, banyak doso sinan. Kan iyo nah? Baa ko sampai minta maaf bana ambo ka makeh amak jo apak pado kini malam, walaupun kito duduak sahamparan, tagak sapamatang, nan kadar iman kito ndak samo doh, ibu jo bapak. Baa ndak samonyo, tuanku? Di dalam wirid pengajian ko, urang mandangarkan kaji tuanku, mandangarkan kaji buya, mandangarkan kaji guru, dak ka lapeh kini ko daripado panyakik nan tigo ko doh. Manyo panyakik nan tigo ko, tuanku? Nan partamo, ado urang ko mandanga kaji bantuak ikan sehat. Bantuak a, mak? Ikan sehat. Bantuak a, mak? Ikan sehat. Baa bantuak ikan sehat ko, tuanku? Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo ndak nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado kito pareso sia nan diri awak. Tanak nasi, uwok lado, alah masak mako ka dimakan. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado kito amalkan. Tanak nasi, uwok lado, tambah jo uwok taruang. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado kito bao bamanuang. Satitiak nyo jadikan ka lauik, sakapa nyo jadikan ka gunuang, bulek buliah digulangkan, picak buliah dilayangkan, ko nan banamo ikan sehat. Yang kaduo, ado lo urang ko mandangarkan pangajian bantuak ikan mati. Nan kaduo, ado lo urang ko mandangarkan pangajian bantuak ikan kanai bius. Ikan a, mak? Ikan a? Ikan kanai bius. Baa bantuak ikan kanai bius ko, tuanku, nan muluik lai tangango, tetapi makan dak talok doh. Nan kecek tuanku di muko ko aia matonyo nan maintiak-intiak kalua mamikiakan iduik nan ka mati. Kiro e, aia liuanyo lah bapetai-petai turun. Ko kanai bius ikannyo ko, mak. Ado rawak tu. Oh, lai kecek amak tu. Capek amak tu mangguakan langsuang. Ah, lai je. Tu tando lai dah mak tu, mak, kalau mangguak tu. Nyo mangguak tu kan tando iyo, ndak manggeliang atau indak. Kalau di siko baa, mangguak tu tando a namonyo tu? Kalau manggeliang, tapi kadang dulu urang ko, mak, mangguak jo manggeliang samo deh nyo. Berarti angguak-angguak geliang-geliang namonyo tu. Yang katigo, ado lo urang ko mandangarkan pangajian bantuak ikan mati. Baa bantuak ikan mati ko, tuanku, nan angguak lai kuaik. Nan ati tuanku lah sanang di muko kok kaji tuanku nan nyo angguakan. Kiro e, dek makuak mangkonyo maangguak-angguak. Kok jo akuak kaji didanga ba ibu jo bapak, baralek urang di Sintoga, rami dek anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai taka tu juo. Ado rawak tu? Oh, lah iyo baru ya. Pi cukuik siko mana? Oh, cukuik ya. Pilih aja lah di awak. Ikan sehat, ikan kanai bius, ikan mati, tu kembali kepada diri kita masing-masing. Kan yo, Mak, nak? Mak. Oh, Mak. Ni nampak irama ambo lai. Bara nampak doak duo ciek. Duo ciek. Ciek kali ndak duo urang dak. Alah, pilih aja lah dah awak. Jadi, bakecek amak kito tadi, ambo datang dari Nagari Singgalang, Kecamatan Sapuluah Koto, Kabupaten Tanah Datar, dakek kota Padang Panjang. Kecek amak kito tadi tu, kalau dari Singgalang sajam mungkin capek tu. Alhamdulillah, Mak, lai capek tibo kamari. Sabab ambo datang jo tuangku lah, ko lah tuangku lo kaduo-duonyo ko, Mak. Nan surang Tuangku Bagindo Marajo ka lai, nan surang tuangku lo ka lai, cek lai. Jadi, ko ka mancari minantu amak ko mah. Caliak je lah, ma nan katuju dek amak beko piliah. Ko masih muda baru ko, lolom mini ko lai. Ya, Mak? Alah, di sabalum kini ko pengajian ditaruihan, beko kok batanyo lo awak di ma sosok jarami tuangku tu, ancak ambo salam perkenalan dulu saketek, Mak, deh. Namo ambo diagiah urang gaek ambo Rahmat Daniel, panggilan Daniel. Alhamdulillah, tamat SD, setelah SD lanjut SMP, setelah SMP lanjut ka Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah Pasir Putih, Singguling, pimpinan Abuya Jali Sadana, Ungku Sinaro Mangkuto, SH. Tu pondok nan partamo ambo tampuah. Labiah dan kurang ambo mamondok di sinan 5 tahun saja, dak sampai ambo manjadi tuangku di sinan doh. Pi tuangku sakarek, alhamdulillah, lai. Bara sakarek ko tuangku, sakuduang sakarek namonyo tu. Lah bisa basamo-samo mangkhatamkan tafsir Jalalain jo kawan-kawan, mangko dibali lo lah kambiang, mangko mandoa ketek lo malah kito. Basamo-samo kini ko mangangkek itu nyo angkek tuangku sakarek namonyo. Dek untuang kini ko ndak sampai manjadi tuangku ciek di sinan, lanjut ambo ka Pondok Pesantren Jamiatul Mukminin Sintoga Nagari Sintuak pimpinan Abuya Azwar atau Ungku Sidi. Alhamdulillah, labiah dan kurang 3 tahun sapakaik Buya diagiah gelar ambo tuangku. Niniak mamak ambo atau datuak ambo di kampuang diagiahnyo ambo gelar Labai Bagindo. Tapeknyo hari Senin 17 Juli 2023 dahulu, dihadiri oleh Bupati Padang Pariaman sewaktu itu, Bupati Suwati Ribur. Diagiah gelar ambo atau diresmikan gelar ambo di hadapan keluarga ambo atau di hadapan kawan-kawan, Tuangku Labai Bagindo. Alhamdulillah. Kelahiran ambo 1999, tapek umua ambo kini ko labiah dan kurang 26 saketek. Ada yang ingin bertanya? Status selingkuh kecek guru kito ko. Ni tantu dibuek status ko. An status ko lah mini ku. Alhamdulillah sampai kini alun doli. Beko katuju di apak, beko katuju di amak, beko ambiaklah. Tapi ndak untuak amak doh, untuak anak amak. Kalau untuak amak, mohon maaf sebesar-besarnya. Oh, awak kini ko katuju jo tuangku, ambiaklah. Min ambiak-ambiak je kan mudah, tanyo. Mudah. Tapi kalau di Padang Pariaman ko, tuangku ko pakai uang ilang, alias pakai uang japuik. Tu kapatang ado kawan ambo barang rumah ka daerah Sungai Limau, Padang Olo, uang ilangnyo tu 15 juta. Ado lo patang ciek lai di Sintuak Sintoga 35 juta. Ado lo kapatang ciek lai 10 juta samba-amba tabu. Tu lamba tabu e tu. Pi kalau nan ambo kecek guru ambo, nan kecek buya ambo, ndak paralu pakai-pakai uang ilang. Ndak paralu pakai-pakai uang japuik. Tu baanyo tuangku, sadakah je lah labiahan gak 50 juta. Lah, itulah segelintir salam perkenalan dari ambo dulu, ibu jo bapak. Ibaraik oto, oto ka barangkek lah ya. Nama nan duduak nan tempang-tempang, nama nan makuak-kuak tangguang, kok takuaik di ambo gas e beko talantuang kapalo awak, kini nyalangan incek mato awak dulu. Lah nyalang. Sabab kalau maulang-ulang kaji jo ambo, ndak do payah doh. Baa ndak do payahnyo tuangku, nama nan ka duduak, duduaklah. Nama nan ka tagak, tagaklah. Nama nan ka basanda, basandalah. Nama nan ka maunjua, maunjualah. Nama nan ka lalok, laloklah. Tapi pasan ambo ciek, kawan jan dibaok. Awak je lalok sorang. Nama kawan nan jago, kok ado kawan wak nan lalok, bisiakan jo ka talingonyo sakali-sakali saja. Ambo tunjuakan doa e pado malam kini, jan ditunjuak-tunjuak lo ka urang, dak? Dak. Baa caro mangamalkannyo, Tuanku? Mudah sangat. Baa mudah e? Kok ado kawan wak nan lalok, latakan tangan awak ko dumpun talingo e, atau dumpun turiak e, dibaco mulai dari a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakali-sakali saja baco, jan acok bana. Babeko tiok sabanta, innalillahi wa inna, innalillahi wa inna, innalillahi. Mangamuak lai beko. Gadang mato e sagadang mato kabau. Ane kicik ko dek a lo lah uni ko, ko awak lu mati lo lah innalillah nan nyo baco. Yo dak salamaik lo uni ko, ko deh, ceh. Sakali-sakali saja. Bismillahirrahmanirrahim. Kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito doh, ibu bapak, bilo kito ka mati. A nan dikatokan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, Tuanku. Contohnyo, kito hadir pado kini malam. Kito basamo-samo hadir di surau Sungai Baih ko dalam rangka memperingati wirid bulanan atau mangaji bulanan dengan guru nan batuka-tuka. Iko ndak akan pernah terulang lagi doh, ibu bapak, sampai dunia kiamat. Baa lo nak ka taulangnyo, Tuanku, bisuak diadokannyo di guru kito wirid bulanan baliak, didatang lo guru baliak. Tu samo takah tu nyo, Tuanku? Tidak sama. Wirid pado kini malam jo wirid bulan bisuak tu berbeda tu, ibu bapak. A berbeda e, keberkahan e. Tu mangkonyo amak jo apak sabalum datang kamari, lah banyak setan ubilih nan manggoda awak ko. Mulai dari anak buah ibilih sampai ka ketua ibilih. Digodanyo awak supayo awak ndak namuah datang pado kini malam. Alhasil, alhamdulillah, amak jo apak lai bersemangat, lai wak pasang niat awak, innamal a'malu binniyat, sesungguhnyo a nan kito karajokan iyo sesuai dengan niat awak. A niat awak datang kamari, Mak, iyo untuak maulang-ulang kaji, iyo untuak bergabung dalam majelis ilmu, iyo untuak kini ko basamo-samo menjalin tali silaturahmi. Kan iyo model tu, Mak, nak? Jan sampai kini ko kito salah niat. Kadang ado lo urang pai wirid-wirid pengajian ko, nyo pasang niat dari rumah untuak mancaliak tuanku. Ka bae tuanku nan hadir pado kini malam ko muda. Ka bae sudah muda lolo mini lai. Kan iyo model tu ndak? Ah, itulah salah niat kito, Mak. Jadi ambo kini ko ka make amak jo apak, ambo tanyo pado kini malam, awak kini ko hadir pado malam kini, a niat awak? Niat awak kini ko mancaliak tuanku ko, apokoh mandangakan kaji tuanku? Mandanga kaji tuanku, mancaliak tuanku ndak dah. Mancaliak tuanku jo mandanga kaji tuanku. Ah, jadi kolah urang nan ka maulangan kaji awak pado kini malam, nan ka manyampaikan kini ko saketek ilmu, nan manyampaikan kini ko hadis Rasulullah, maupun kini ko ilmu-ilmu yang ado di dalam dado ambo. Sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, bara Allah titipkan ilmu ka makeh dado ambo, sabanyak tulah nan ka kito danga pado kini malam. Ilmu aku, ilmu Allah, ilmu Tuhan sandirinyo. Kalau lah ilmu pulang kapado Allah, mangko bodoh diri aku. Hayat aku, hayat Allah, hayat Tuhan sandirinyo. Kalau hayat lah pulang kapado Allah, mangko mati diri aku. Tu nan harus kito pulangkan tu, ibu jo bapak. Mangko adolah kaji mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikanlah diri kamu sebelum kamu mati. Bahkan ado urang batanyo tu, "Tuanku, baa caro mamatikan diri sabalum mati tu, Tuanku?" Ka baa nah caronyo, ibu bapak nak? Kito caliak jo urang mati tu, a nan indak ado dek lai. Hayat lai ado jo dek urang mati tu, tu, Mak? Kan indak doh, nak? Ilmu lai ado dek urang mati tu, Mak? Kan indak doh, nak? Kudarat lai ado dek urang mati tu, Mak? Kan indak doh, nak? Iradat ado dek urang mati tu, Mak? Samak, basar, kalam lai ado dek urang mati tu, Mak? Kan indak. Ah, itu kito pulangan sipaik ma'ani nan tujuah tu. Nan Allah tompangkan ka makeh diri awak, ah, itulah samo kito mamatikan diri sabalum mati tu, Mak. Tu makonyo amak jo apak yang hadir pado kini malam ko, pagunoanlah siso-siso umua awak nan tingga ko lai. Ka bara awak iduik di ateh dunia ko lai, Mak. Sabab kalau ambo caliak amak-amak jo apak-apak yang hadir pado kini malam ko, dak ka lamo gai awak iduik di ateh dunia ko doh lai. Awak kalau lah sampai ajal awak, Mak, ah, tu mati, Mak, lai tu. Tapi kalau lah sampai ajal amak lai, jan mati-mati lo, Mak, nak. Dah. Amak ko babaso lo nyo mah indak. Indak lah. Tu mako kito pergunakan. Pergunakan sisa-sisa umur kito nan tingga, Mak. Andaikan ko ado umur amak jo apak kini ko 50 tahun. Lai ado umur awak 50 tahun kini ko? Oh, lah labiah, Tuanku. Ata anjalah umur awak 50 tahun dulu. Ambiak umua awak nan 50 tahun ko, Mak, kito naiakan ka ateh timbangan, kito bagi persentase, ma nan banyak awak kini ko ingek ka Tuhan apo tidak, ma nan banyak awak kini ko datang ka surau atau tidak, ma nan banyak awak kini ko basamo-samo manjalin tali silaturahmi atau tidak. Tu bisa kito caliak tu, Mak. Andaikan ko ado umua amak 50 tahun, lai ado gati 50 tahun tu lai umua awak? Indak, nak. Kalau model ko bantuaknyo ndak ado 50 tahun ko doh lai. Ko paliang kareh ko, Mak, kalau ndak bisuak ko, bisuak ciek lai. Jadi siap-siap je, Mak, deh. Deh. Sabab meninggal dunia tu, Mak, iko nan paling dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Berpulang kepada Allah tu, Mak, sangaik cinta Tuhan tu, Mak. Kadang kan ado lo urang ko, kalau mati wak, Tuanku, takuik wak. Baa kok sampai takuik, Amak? Iyo, alun ado nan ka dibaok lai. A nan ka amak baok, rencana nan ka awak baok, Tuanku, amal ibadah. Samantaronyo kini ko ndak sato sumbayang, ndak sato bawirid, ndak sato ka surau, ndak sato kini ko mangaji. Tu mangko takuik e mati. Amak kalau lai rajin amak mangaji takah ko, Mak, ado kemudahan dek amak bisuak meninggal dunia. Tu mangkonyo kato Rasulullah, meninggal umatku nanti sesuai dengan apa yang ia kerjakan semasa hidupnya. Kok rajin amak ka surau, iyo nanti elok pulang awak, Mak. Rajin awak berzikir, zikir tu lah nan ka kito baok, Mak. Rajin awak kini ko mangaji, mangaji tu lah nan ka kito baok, Mak. Rajin awak kini ko bagunjiang, gunjiang tu lah nan ka kito baok mati. Siko ndak ado bagunjiang lai doh, Mak, nak. Siko ndak ado doh, Tuanku. Beko kalau lah tibo di luanyo, Tuanku. Ah, tu iyo tu. Iyo, Mak? Oh, iyo kecek. Iyo kecek. Jujur lo, Mak, ya. Pindah baa tu doh. Sabab mangaji tu tidak ada dusta di antara kita. Tu makonyo kato Rasulullah, Mak, "Kun aliman," jadilah kito orang yang berilmu, "au muta'aliman," atau orang yang pencari ilmu, "au mustami'an," atau orang yang mendengarkan ilmu, "au muhibban," atau orang yang cinta kepada orang menyampaikan ilmu. Jan sampai kito manjadi orang yang kalima, "Wala takun khamisan fatahlik," orang yang bodoh. Mak, oh, Mak, partamo sakali jadilah kito manjadi orang yang berilmu, Mak. Dak bisa kito manjadi orang yang berilmu takah Tuanku doh, Tuanku. Andak mana, jadilah kito manjadi orang yang au muta'aliman, orang nan lai namuah mangaji, Mak. Awak kini ko mangaji maleh, Tuanku, baa ko sampai maleh, karajo awak sasak. Kadang awak pagi tu, Tuanku, kerja tu, Tuanku, sampai lo malam kerja. Dak ado waktu awak untuak akhirat ko doh lai, Tuanku. Ah, ambiak orang yang nan katigo lai. Au mustami'an. Orang yang namuah kini ko mandangarkan Tuanku berbicara. Orang yang lai namuah kini ko mandangarkan kaji Ungku. Awak kini ko talingo lah pakak lo, Tuanku. Ah, jadi jo urang yang kaampek lai, au muhibban, orang yang cinta kepada orang menyampaikan ilmu agama. Mak, kalau dalam kaji, Mak, menatap wajah ulama, menatap wajah guru sajo kito baru, Mak, tu lah ibadah di kito tu, Mak. Tu makonyo acok-acok je lah caliak wajah ambo, ibadah dek awak tu, Mak. Yo, Mak? Awak iyo, tapi manaku-naku aja. Ko nan manaku-naku, ko lai iduik lai ko? Lai. Lai kecek awak ko ndak iduik lai. Wala takunu khamisan fatahlik, jan sampai manjadi orang yang kelima, yaitunyo orang yang bodoh. Kalau lah ilmu ndak ado di diri awak, amak jo apak, ko lah malang na awak, Mak. Tu makonyo, Mak, orang berilmu tidak mengamalkan ilmunya bagaikan kini ko pohon yang tidak memiliki buah. Lai kini ko tampek basanda, lai bisa tampek bataduah, lai bisa, tapi ndak bisa menikmati buah iko tadi. Orang kini ko yang tidak memiliki ilmu, tapi nyo beramal bagaikan buih di tengah lautan, tidak tahu arah ke mana jalan yang ia tuju. Tu mangkonyo paguno ilmu ko, Mak. Paguno bantuaknyo ilmu agamo ko, Mak. Yo, Mak. Mak. Oh, Mak. Pak. Kok ado umua awak kini ko 50 taun, dapek anak limo urang. Nan anak awak ko lah awak sarahan sikola. Barhasil anak awak kalimo-limo ne. Tatapi ndak pandainyo kini ko manyumbayangan mayik awak nanti tabujua di tangah rumah. Tangan balipek di ateh dado urang nan banyak kini ko mangucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndak pandainyo manyumbayangan awak, ndak pandainyo mamandian awak, ndak pandainyo kini ko mangapani awak, bararti amak jo apak lun barhasil mandidik anak awak tu doh lai. Mak kecek amak kini ko, anak awak ado tentara tuanku, anak awak ado polisi tuanku, anak awak bapangkek sadolah-dolahne tuanku. Tapi samantaro takalo kito maninggal dunia, nyo caliak je mayat awaknyo. Bahkan kini ko difotonyo mayat awak, dipostingnyo ka media sosial. "Doakan ibu saya ya, ibu saya sudah meninggal," kecek. Samantaro ndak amuahnyo mandoa ndak. Tu lun barhasil kito mandidik anak awak lai. Jadi baa tuanku nan rancak nan elok tuanku? Nan rancak nan elok ko dapek anak awak ko, salah satunyo ado nan bisa untuak manyumbayangan mayik awak bisuak tabujua di tangah rumah. Sabab kalau lah tabujua mayik di tangah rumah, Mak, urang nan banyak mangucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hari patang mantari turun awan, ibaraik merah sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah amak jo apak, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka padang pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang. Mairiang madok kiblat, diapik papan nan saalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai amak di siko, Mak, kalau lah sampai kito di siko, Bu, ko nasi lah manjadi bubua ko mah. Dak bisa dikembalikan manjadi nasi doh lai. Lai bisa nasi nan manjadi bubua tu dikembalikan manjadi nasi baliak amak jo apak? Kan ndak bisa doh nak. Lai bisa dibaliakan, tapi ndak bantuak nasi doh lai. Baa bantuak e? Bantuak bubua e lai. Tu makonyo kito caliak di dalam Al-Quran, surek Sajadah ayat 12. Kan lai ado Al-Quran ko di rumah kito? Lai. Di ma awak latakan? Di ateh lamari. Sakali bara awak turunan dalam sahari samalam ko? Tu awak manjawek lai tu, Mak. Kalau acok baco tu acok turun e. Kalau ndak baco-baco tu ndak turun-turun e dah. Oh, acok awak baco tuanku. Baco awak turunan tuanku. Bilo mak turunan? Takalo mambarasiahan lamari. Kalau awak barasiahan lamari tu tuanku, beko kok ado, beko kabuik nan ado di Al-Quran tu nan lakek, ambo lap beko sudah tu ambo latakan baliak. Tu ndak mambaco, ndak manurunan namo tu. Nyo caro manurunannyo adolah ambiak uduak, setelah bauduak tutuik aurat awak, setelah tutuik aurat awak, ancak-ancak mambaco kini ko Al-Quran ko tadi. Ayat nan dapek di amak. Kok dapek di kito Al-Fatihah, boleh baco taruih tu. Dah dapek Al-Fatihah, baco Bismillahirrahmanirrahim. Alah tu. Nah, pokok mangaji kan, iyo nak? Ah, tu. Tu caliak dalam surek Sajadah ayat 12. "Rabbana absarna wa sami'na, farji'na na'mal salihan inna muqinun." Wahai Tuhan kami, absarna, lah maliek kami, Tuhan. Wa sami'na, lah mandanga pulo kami mah, Tuhan. Kok azab dalam narako lah nampak pulo di mato kapalo kami, Tuhan. Kok pakiak mayik nan ado di dalam narako lah tadanga pulo di kami, Tuhan. Farji'na, mangko baliakkanlah kami baliak ka ateh dunia, Tuhan. Na'mal salihan, kami baramal, ai Tuhan. Ya, Mak? Mak, ane kicik awak ka Tuhan, Tuhan. Andaikan kok ado wirid di surau Sungai Baih tu mah, Tuhan, ambo datang lai, Tuhan. Kok dapek panggilan ambo, Tuhan, kok dapek saruan ambo, Tuhan, ambo tibo lai, Tuhan. Ambo manyasa, Tuhan, kalau tahu ambo takah iko, Tuhan, dak ka amuah ambo kini ko libur mangaji doh, Tuhan. Kok amuah na Tuhan kini ko maiduikan awak ka ateh dunia, Pak? Kok amuah bana Tuhan maiduikan awak ka ateh dunia, Bu? Badan lah babulu, kaki lah, kalau lah babulu badan awak, lah ampek kaki awak, lai amuah awak datang ka surau lai. Manga datang ka surau, bajalan je awak di gerbang pintu surau tu, digadonyo dek urang jo batu tu mah. Kan iyo ndak? Ah, tu makonyo ambak jo apak, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian ndak ado baguno doh lai. Jadi, ko nan dikatokan Imam Al-Ghazali, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito doh, ibu bapak, bilo kito ka mati. Lah dapek kaba, Mak, bilo Mak mati, Mak? Mak, lah dapek kaba, Mak? Si anu bin si anu matinyo hari sakian, tanggal sakian, matinyo dalam keadaan balantak. Ado dapek kaba, Pak? Kan alun nak? Ah, tu makonyo mati tu rahasionyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amak-amak jo apak-apak yang hadir pado kini malam ko, iyo rencana awak ka mati ko? Iyo rencana awak ka mati? Iyo. Tu lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Ya, Mak? Baa bantuak-bantuak ka mati, baa ambo dek Tuanku lah, ado nampak dek Tuanku tando pado kini malam. Alah. Cubo sabuikan. Cubo sabuikan deh. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang. Diesek uban lah banyak manabuak. Gigi lah banyak nan guguak. Mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubua. Kok duduak lah suko maunjua-unjua. Jan katuik lo, Mak, maunjua aja lah. Ko tasasak lo, Mak, mangatuikan. Maunjua aja lah. Dak ado kan baberang doh, maunjua aja lah. Lah manguango pintu kubua. Ya, Mak? Ah, tu lah ampia-ampia tu, Mak. Kok ado nan maunjua tu lah ampia-ampia tu. Kadang elok je kini ko nyo, Mak. Dapek kaba bisuak pagi, pasobok jo ambo di Pasa Sungai Sariak, Tuanku, iyo. Nak Tuanku patang mangaji di surau Sungai Baih tu? Iyo. Lai dapek kaba Tuanku, apo tu? Ibu nan basanda di tonggak tu lah dulu, kecek. Ado nan basanda di tonggak. Ah, jan caliak lah beko, iyo lah beko, ko contoh je, ko contoh. Oh, ndak patuik doh Tuanku. Iyo, ndak patuik. Baa ndak patuik, eh? Iyo, malam tadi bagalak-galak juo jo kami baru basamo-samo di surau itu di Sungai Baih. Tu baa? Iyo, pagi lah mati je nyo Tuanku, ndak patuik tu doh Tuanku. Baa ndak patuik, eh, Mak? Galak e kan malam nyo, Mak, nak. Mati e pagi, patuik je tu nyo, Mak. Nyo nan indak patuik tu, Mak, mati e pagi, nampaknyo malam kini bagalak-galak di tonggak. Ah, tu ndak patuik tu doh, Mak. Ambo nan ndak lo talok ambo mangaji tu doh, Mak. Antu ka diagiah caramah. Yo, Mak, nah, nyo kan malam ko galak nyo nak mati, pagi bisuak kan boleh-boleh saja tu nyo nak. Nyo nan indak boleh-boleh saja tu, baa di Mak mati tadi pagi, nampaknyo malam kini basanda-sanda di tonggak bagalak-galak jo awak. Tu dah patuik dah, Mak, tu dah, Mak. Kadang mati ko, Mak, badahulu bakudian, kadang-kadang mamak dahulu mati ambo kudian, kadang-kadang ambo kudian mamak dahulu. Nan jaleh sasampai aja, Mak. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Apabilo ajal kito lah sampai, bilangan lah sudah. Urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Di datiak nan sadatiak angin kan batiup, ombak kan basabuang. Dak bisa kito undurkan salangkah, dak lo kito bisa mamajukan walaupun gak sadatiak. Caliak lah tu ah, tu lah ampia-ampia mamak tu tu ah. Ado nan suah-suah takah tu ah. Tu ditanyonyo dek kawan, "Manga namo e goni?" cek, "Maman Kayungku," kecek. Dak sadar nyo doh lai lah kalua aia mato di muncuang e. Nyo aia mato tapi di muncuang kalua e. Kiro dek malu jo kawan nyo iruik aia mato ko liak. Lah, jadi kaji mungkin ndak panjang-panjang doh, Mak. Cuma ado amalan yang harus ambo sampaikan ka amak jo apak. Kok lai amuah kito mengamalkan, mudah-mudahan berkah hidup awak, diangkeknyo di Tuhan derajat awak, mako doso awak dapek ampun lo di Tuhan. Para malaikat kini ko di bawah arasy Allah Subhanahu wa Taala memohon ampunan kapado urang nan lai mengamalkan, yaitunyo amalan tersebut. Yo, Mak, ado tujuh pesan Imam Abu Alais. Sabalum ambo sampaikan pesan Imam Abu Alais ko, ambo sampaian ka makai awak, tolong wak amalkan, Mak, deh. Yo, Mak. Sabab kalau ambo caliak, Mak, ketika seseorang ko sakik, ketika a'yan kharajiahnyo sakik, ketika tubuahnyo nan kasa sakik, inyo amuah mancari ubek e. Bahkan kini ko serius pulo untuak mancari ubek e. Berapapun biaya, asa panyakik lai sanang, bialah abih ka pitih. Kan iyo model tu, Mak, nak? Ma nan a'yan kharajiah ko, Tuanku? Wah, tubuah awak nan sadang duduak kini, wah. Ko a'yan kharajiah namonyo ko, Mak. Tubuah kito nan kasa namonyo ko, Mak. Ampek asal kajadiannyo ko, Mak. Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo azim kebesaran makna. Angin sakalian urek daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo qawiyun kekuatan makna. Aia sakalian tulang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo muhyun, menghidupkan makna. Tanah, kulik dan dagiang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo hakim, kokoh makna. Ko tubuah kito nan kasa ko, Mak. Ketika tubuah awak ko sakik, kan amuah awak mancari ubek, ndak? Ya, Mak? Bahkan serius pulo untuak mancari ubek e. Barapapun biaya, asa panyakik lai sanang, bialah abih ka pitih. Kan iyo, Mak? Asalkan amak-amak tahu jo apak-apak, apobilo tubuah kito nan kasa ko lah innalillah, masuak ka dalam kubua, kito berhadapan bukan jo Allah Subhanahu wa Taala, Mak. Jo sia berhadapan tubuah kito nan kasa ko nanti, Tuanku? Berhadapan jo cacing-cacing tanah. Jadi, nan ka bagadang nanti, Mak, nan ka mamakan dagiang amak ko caciang, Mak. Kok rancak lah bantuak amak, kini bantuak binatang pilem. Nan awak, Mak, pasti dimakannyo di caciang. Kan rancak amak ko, nak? Dulu amak-amak ko kalau ambo caliak, sawakatu tampuak sadang bagatah dahulu, rancak-rancak mungkin ko. Sawakatu amak dulu bajanji jo uda awak, saiduik samati. Lai bajanji awak jo uda awak sampai kini lai, Mak? Oh. Oh, lah maningga no, Mak? Oh, lah lamo. Ado rencana manambah lah, Mak, ndak? Ado rencana ka, Mak, tambah tu lai? Oh, mancari jodoh. Alah tu, Mak, bisuak jadi anu lai, Mak, sarugo je lai. Lah tu. Tapi kalau mudo-mudo ndak baa doh. Kalau nan mudo-mudo manambah, ado baa, Mak? Baa tu, Mak? Oh, ndak ado uda lai. Baa ko ndak ado uda, eh? Dah muai mancari mungkin, Mak, nak. Tapi kecek Buya Ristawardi mah, rancak nak awak kini kalau ndak pandai awak mancari, ndak pandai awak bacewek, ndak sampai mati, ndak ka babini-bini dah. Kalau laki-laki ndak sampai mati, ndak ka babini-bini dah. Kalau padusi sampai mati, ndak ka balaki-laki dah. Kalau ndak pandai mancari, oh, rancak awak tu angku rancak surang je lah. Oh, pitih awak banyak tu angku banyak je lah. Durang kan pitih awak nan ka paralu deh rumah. Eh? Malo andi-andi, sasantiang lah urang siko lai. Kalau andi-andi urang siko ndak ka sato gai nyo wirid ko doh. Ndak ka muah gai nyo datang ka surau ko doh, Mak. Dek santiang e mangko datang e ka surau. Kito ndak ado nan andi doh, Mak. Kito pasti hebat-hebat sadolah neh. Tapi tergantung awak tu nyo lai, ka mau pakaikan kehebatan awak tu lai untuak mangaji apo indak, lai amuah awak ka datang ka surau apo indak. Kalau awak dumah-dumah je kini ko, awak dumah nyo tu ka dapek lo, awak ilmu ka dapek lo, ini sagalo macam tu kan ndak mungkin doh nak. Lai ado nampak di ibu bapak kini ko urang kayo, karajonyo lalok, ado tadanga awak? Si anu tu kayo nyo ndak, iyo, manga karajo e, lalok. Ado tadanga awak tu? Lai, di ma kok iyo? Ado ndak? Si anu tu santiang nah mangaji ndak? Patang tu mangaji dapek lo dinyo, patang lai dapek lo dinyo, manga karajo itu? Lalok. Ado tadanga awak urang santiang karajonyo lalok? Urang bapitih banyak pitih e, karajonyo lalok, ado tadanga awak? Dek banyak pitih e, dek santiang nyo bausaho tu, Mak. Kok ndak ka tasabuik petatah pititih ndak? Nak kayo kuaik mancari, nak malin rajin mangaji. Nak kayo kini ko rajin mancari, nak malin kuaik mangaji, nak luruih bantangan tali. Jadi tu tergantung pola pikir urang surang-surang, Mak. Di siko ndak ado nan andi doh, urang di siko nan sasantiang nyo, yo. Baa tando santiang nyo, ko mah amuah datang ka surau, amuah datang mangaji. Tapi kalau pakaro jodoh tu ndak dapek dek awak, usah lah mancari. Tapi kalau model amak, ndak usah cari lah tu. Kalau memang alah bajanji awak jo uda awak dulu, saiduik samati, sawakatu amak di bawah pohon aru dahulu, di batang aru dahulu, takana dek amak bajanji jo uda awak dulu lai. Lai. A nan kecek uda awak, diagiah nyo pantun ciek uda mah. Kana-kana na lo. Takana. Diagiah nyo pantun uda awak ciek, a bunyi pantun e, "Si Anik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko, langik jo bumi alun lai cinto ka adiak lah ado juo." Diagiah nyo amak sapu tangan warna pink ciek mah. Takana e lai. Ai ko nan awak idu-idu ka lalok. A nan ka awak idu, alah jaleh sapu tangan ko untuak palap salimo e deh. Dek ko ado amak jo apak kini ko nan lah bajanji saiduik samati tu, ko tambilang nan mamisahan awak tu ka baa juo lai. Tapi kalau mudo, tambah ciek lai. Tapi kalau awak lah tuo, ndak usah ditambah lai, alah tu ciek je sampai mati. Yo, Mak? Doa-doa je lah nyo, Mak. Acok-acok juo ziarah awak ka makam, eh. Tu caro, eh. Lah. Baliak kito ka kaji kito tadi baliak. Jadi, nan ka mamakan kini ko tubuah awak ko adolah cacing tanah. Sebaliknyo, amak jo apak, ketika ain sabitah, roh namonyo, nyawa namonyo, tubuah kito nan aluih. Ketika sakik, awak ndak muah mancari ubek doh, Mak. Bahkan kini ko ndak lo serius untuak mancari ubek, eh. Barapapun biaya kini ko awak ndak lo amuah mausahoan, Mak. Sedangkan roh awak tersebut, Mak, apobilo roh awak nanti lah berpulang kapado Allah, lah masuak kubua awak nanti, Mak, nan ka batamu jo roh awak ko nanti bukan cacing-cacing tanah, Mak. Sia nan ka bertemu jo roh ko nanti, Tuanku? Nan akan bertemu nanti jo roh ko adolah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kini ko timbul pertanyaan ka mangkeh amak jo apak, lah awak cari ubek roh tu? Lah awak cari ubek roh tu, Mak? Lah awak cari ubek roh tu? Lah awak cari roh, Mak? Lah Mak cari ubek roh tu? Insya Allah sadang diusahoan, Tuanku. Kan iyo ndak? Bilo kito usahoan, Tuanku, ko Mak model ko kini kan sadang usahoan namonyo ko, ah. Berusaha awak namonyo ko, ah. Amuah awak kini ko datang ka surau. Datang je awak ka surau dulu, Mak, lah dapek ampunan doso Mak di Tuhan tu, Mak. Walaupun amak kini ko ndak mandangan tuangku mangaji, lalok je awak tibo di surau tu, nan pahalo dapek dek amak. Jadi, kok ado amak-amak beko nan sadang lamak-lamak lalok tu, jago lai, kalau lah jago tu lah buliah sumbayang tahajud tu. Nyo saraiknyo lalok saketek, ilang kasadaran awak, tu lah buliah sumbayang tahajud. Lah ado nan lalok tadi, Mak? Sadang ambo mangicek ko, lah ado nan lalok. Kalau ado nan lalok, jago lai. Oh, lai indak ado nan lalok dah. Alhamdulillah kalau indak ado. Kalau ado, jago lai, lah buliah sumbayang tahajud tu. Sabab saraik sumbayang tahajud tu lalok saketek dulu, Mak. Dak paralu jam 4 subuah, dak paralu jam 3 subuah. Nah, Mak kini ko anu dah, sumbayang tahajud. Lah lalok je Mak sudah sumbayang isya, sangenek tu, akhirnyo tasintak awak tu sumbayang tahajud dek Mak tu. Kok dapek nyo, Mak, sumbayang tahajud tu, Mak, dirikan, dapek dek Mak makam yang mahmudah, makam yang terpuji. Makam urang ko nanti, Mak, sesuai dengan amal-amalannyo, Mak. Kok rajin Mak beribadah, sumbayang tahajud, sumbayang duha, mangko pintu sarugo awak nanti banamo lo pintu duha namo e. Ado lo namonyo pintu tahajud. Urang nan rajin mangarajoan sumbayang tahajud. Kito sadang usahoan mancari ubeknyo, Tuanku. Mangko amalkanlah tujuh pesan Imam Abu Alais. Kok ingin awak kini ko doso awak dapek ampunan di Tuhan, kok dapek kini ko darajat awak diangkek Tuhan, para malaikat kini ko di bawah aras mangaun bagaikan kini ko labah, mamintak doso awak diampunan di Tuhan. Sabalum doso awak dapek ampunan di Tuhan, nan labah ko tadi ndak ka baranti-ranti kini ko mamintak ka Tuhan. Nan malaikat ko tadi, ndak dapek kini, ndak kamuah kini ko baranti mamintak ka Tuhan. Ya, Mak? Nan partamo sakali, nyo amalannyo amalan ringan, ya, Mak. Nan partamo sakali, Tuanku. Nan partamo sakali, apobilo kini ko kito memulai pekerjaan, apobilo kini ko kito memulai sesuatu, kito usahakan mambaco bismillahirrahmanirrahim. Ka makan awak bis, ka batambuah awak makan bis. Ko kadang urang lah abih nasi satangah sia deh, bismillah no juo takana lai. Ka mangaji awak bis. Jadi bismillah ko kakaramahnyo banyak ko, Mak. Kalau disejarahkan tentang pakaro bismillah ko, Mak, panjang lo kaji ko, Mak. Tapi kok dapek cukup jo kito pahami nan bismillah ko tadi, tolong kito amalkan di dalam hidup dan kehidupan awak. Setelah itu pesan Imam Abu Alais, amak jo apak, apobilo kito selesai mengerjakan pekerjaan, kito baco alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Naiak anak awak kini ko sekolah, alhamdulillah. Gajian uda awak kini ko, naiak lo pangkek uda awak kini, manambah urang rumah uda awak ciek lai, oh, indak lah, Mak, ya. Kalau di kami laki-laki, alhamdulillah. Kalau amak-amak dek, mati je lah, kecek. Mati disuruah uda, eh. Amak kali sayang ka uda awak, nak? Indak baa cek mak. Caliaklah bantuak ado mak apak-apak awak, ha. Gua dek ulah mak. Dulu kami laki-laki, wah, gagah mak. Setelah menikah jo amak, tu mah bantuak apak-apak. Caliaklah dek amak kini. Banyak nan ndak salasai bantuak apak-apak kini dek gara-gara dek ulah awak. Ya, Mak. Tu kecek awak, nak. Indak ado awak lai. Ndak setia mak namonyo tu. Tapi, Pak, khusus kapado apak-apak, kalau lai rajin kito mangaji ko, Pak, upah e bisuak di dalam sarugo 70 urang bidadari, Pak. Dek ko ado apak kini ko baniaik nan ndak ka manambah urang rumah ciek lai, alah tu, Pak. Cukuik ciek je. Sampai mati, bisuak je dalam sarugo babini lai, Pak. Hah? Amak-amak, ibu-ibu. Oh, kalau di laki-laki, bidadari namo e. Kalau di amak-amak tu bidadara lai. Ado bidadara ndak? Oh, kalau 70 urang rumah awak bisuak dalam sarugo, Tuanku, kami nan laki-laki ko, tu urang rumah awak lai ndak ka cemburu tu, Tuanku? Ha, kalau tanyo urang, Pak, eh, lai ndak ka cemburu urang rumah awak tu? Kalau dalam sarugo tu, Mak, cemburu-mencemburu ko ndak ado doh lai, Mak. Nan cemburu ko di ateh dunia ko nyo, Mak. Kalau dalam sarugo ndak ado cemburu doh lai. Kalau pakai cemburu lo dalam sarugo, berarti itu nyo sarugo tu doh lai. Disaba dulu, Pak, deh. Yo, Pak. 70 urang nanti dalam sarugo, urang rumah awak, Pak, bidadari. Nan rancak dapek tu. Alah. Tu mah. Tu pesan Imam Abu Alais. Yang katigo, pesan Imam Abu Alais, apabilo kito barjanji, capek-capek kito mambaco insya Allah. Dia ado mak baco insya Allah tu, Mak. Dia kalau bajanji amak jo urang, ni, Tek, iyo, beko pai baralek kito beko, Tek, ka simpang anu beko tu. Dakek Kureta Aji beko awak tu, pai baralek awak, anak kecek awak ka urang ko. Jan langsuang jadi ja, insya Allah, nah. Kalau insya Allah tu antaro iyo jo indak tu, Mak. Buliah jadi iyo, buliah jadi indak. Tapi nan pokok kito baco insya Allah. Tapi bajanji tu nan elok-elok. Go kadang dulu urang bajanji mambaliang ayam. Anai kecek ka kawan e, "Beko maliang ayam kito deh." "Insya Allah," kecek. "Insya Allah," kecek, "ka maliang ayam." Ha, dia indak meletakkan suatu tampek, pado tampek namo tu, Bang. Tu pesan Imam Abu Alais. Lah bara pesan itu, Mak? Duo bara tu. Tigo. Yang kaampek pesan Imam Abu Alais, apo talancau di muluik awak, apobilo kito berbahasa yang tidak baik, apobilo kini ko kito mangecek jo tetangga awak, jo adiak awak, jo kakak awak, tasingguang parasaan e, capek-capek ke kito mambaco astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Kan lah dapek tu, nak? Di sanang ati amak maco astagfirullah tu, Mak. Lai, malah suah dek amak daripado lagu Fauzana dek amak tu. Dia tantu dek amak lagu Fauzana ko. Oh, indak ya, kalau ndak tahu, ndak usah ambo bahas tu. Tapi kalau lai tahu awak, barati dapek dek awak lagu itu. Tu mah lagunyo sabana Cik Inan tu mah, dia dapek dek amak nai. Dapek deh, samo gitu itunyo, ambo ndak lo dapek lah. Deh, astagfirullahalazim, apabilo talancur dari muluik awak bahasa yang tidak baik, capek-capek kito mambaco astagfirullah. Sabab marpati batalua ijau jatuah ka lantai, pacah balah, luko ati bukan dek pisau, tapi dek kalatiak ujuang lidah. Dek gara-gara lidah kito ko, Mak, bisa urang batangka dek ko, Mak. Dek gara-gara lidah kito ko, Mak, bisa urang parang dek ko, Mak. Tu makonyo kito jago muluik awak ko, Mak. Kok ado muncuang awak mangecek kasa ka urang, manyingguang parasaan urang, baati urang kini ko taibo dek awak, capek-capek awak kini ko minta ampun ka maki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah bara tu, Mak? Lah ampek. Lah jam bara ni? Oh, lah ampia ambo mangaji sajam, Mak. Lah labiah ambo mangaji sajam, dak? Di talok dek Mak mandanga lai. Lai, sampai jam bara talok dek Mak mandanga? Lai talok dek Mak kini ko mandanga sampai jam 10.30. 10.30 lai namuah awak mandanga. Lai namuah awak manunggu sampai jam 12. Tunggulah, ambo pulang lai. Iyo kan manunggunyo mah, dah mangaji, dah manunggu. Tu pesan Imam Abu Alais. Yang kalimo, pesan Imam Abu Alais, apobilo kini ko kito, nomor bara itu, Mak? Nomor limo. Apobilo kini tu kito terkena musibah, atau kini ko bajalan awak basobok di kito yang tidak kito keingini. Contoh, kini ko amak pai bajalan, pai ka pasa, tibo di pasa, kini ko basobok awak jo musuah awak. Biasonyo ndak pernah awak basobok-sobok, daerah basobok awak je kiro e. Kito bai mailak. Capek-capek kito mambaco la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Banyak-banyak baco tu, Mak, kalau basobok di kito yang tidak kito keingini. Yang kaanam, apobilo kini ko kito tertimpa musibah, capek-capek kito mambaco inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasungguhnyo kami ini milik Allah dan kepada Allah lah tampek kami kembali. Ya, Mak? Mubara lai, Mak? Nomor tujuah, dan selalulah kito mambaco kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah, ka tampek bagantuang, di angin batiuik, di ombak lah basabuang. Manyo nan angin batiuik tu, Tuanku, ko mah setan ubilih nan mangkoda awak kiri jo kanan. Mano nan ombak nan basabuang tu, Tuanku, ko mah angok awak nan turun naiak. Di nan kalimah la ilaha illallah ko, Mak, bisa untuk pembersihkan jiwa dah, Mak, ko, Mak. Mak, ado ati awak, Mak? Lai. Ado ati awak sakik, Mak? Lai. Ado sakik ati, Mak? Lai. Ado kini ko iri ati awak, Mak? Lai. Ado kini ko ati awak bermasalah, Mak? Lai. A bermasalahnyo ati awak nan banyak, Mak? Urang nan banyak kini ko, Mak, yang iri hati nan banyak kini ko, Mak. Baa kok sampai iri atinyo tu, Tuanku? Dek karano nyo bingik ka urang. Kadang kini ko mancaliak tetangganyo bahagia, hatinyo nan indak sanang mancaliak. Kan iyo dak? Kadang kini ko urang nan dapek minantu, ainyo kini ko nan stres. Urang kini ko mandapekkan harato banyak, tensinyo nan naiak. A ko iri ati urang ko, Mak. Kiro naiak tensi, pareso ka rumah ibu bidan, tibo rumah ibu bidan, diceknyo di ibu bidan, kiro tensi amak ko 200, takajuik ibu bidan. Baa kok kancang ko bana tensi amak naiak ko, patang bapareso 120, kini baa kok lah 200 je, a nan kecek e. Tetangga awak kini ko pitih e banyak, ibu bidan. Tu baa, tu mako naiak tensi wak. Ai, nak salamaik ya ibu ko doh, kecek ibu bidan. Dek ko dapek ne, Mak, berprasangka positif je lah awak ka urang, Mak. Jan sampai berprasangka negatif. Baa kok sampai berprasangka positif, Mak? Sabab kunci hati tu, Mak, supayo hati kito ko tenang, ndak murah gelisah, ndak murah kini ko hati awak bermasalah. Jan sampai kini ko awak berprasangka negatif ka urang. Kok mandapek nikmat urang, alhamdulillah. Kok kini ko urang bahagia, alhamdulillah. Kan rancak lah nyo kalau bahagia urang, tetangga awak banyak pitih, ditolongnyo lo awak. Kan iyo ndak? Tu makonyo kok ado amak-amak jo apak-apak nan kayo, jan sampai kini ko kekayaan awak atau pitih awak ko tadi mambuek kini ko urang taniayo lo awak. Kok dapek ne, Mak, manjadi urang kayo ko ne, Mak, urang kayo nan pemurah. Baa pemurahnyo, Tuanku? Jan sampai manjadi urang kayo yang kajai balapik. Taragak jugo ayam, tunggu ayam sakik lo. Nan dak capek kareta bairik. Ari ujan payuang bakapik, bini ampek lalok di musajik. Kana bini ampek, Pak, nak lalok di musajik, dialah ciek bini awak limangau nan awak lah tu. Ya, Mak? Mak. Dak baa bini uda awak ampek dah? Lai talok deh, dak baa doh, Mak, eh. Api nak talok deh, ndak lah, Mak, eh. Kalau lai talok deh, taruihan, kalau ndak talok, jan ditaruihan. Tapi kalau ambo caliak, Mak, kalau lai pandai awak kini ko manjaga parasaan uda awak, ndak ka amuah uda awak babini kali lo, Mak. Cukup satu saja gitu, Mak. Yo pandai awak menghargainyo, Mak. Kalau zaman kini ko kan perempuan banyak nan ndak pandai menghargai uda, eh. Kadang dek nyo lah santiang mancari pitih pado uda, udanyo ko ketek je dek lai. Kadang disuruahnyo udanyo ko mambuekan kopi ka untuaknyo. Disuruahnyo udanyo ka pi ka pasa. Ah, tu ndak amuah tu, Mak. Lah. Di, untuk membersihkan jiwa dah awak ko, Mak, nan kalimah la ilaha illallah ko, Mak. Sabab hati ko rajanya anggota tubuh. Sabab kuncinyo di hati ko sadoalahnyo, Mak. Kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala wa inna fil jasadi mudghah. Idza salahat salahal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wa hiya qalbu." Ketahuilah, di dalam tubuh manusia tu ado sigumpal dagiang. Ya, Mak? Mak, di dalam tubuah awak ko, Mak, ado sigumpal dagiang, atau sabingkah dagiang, atau satumpok dagiang. Apabilo dagiang nan sabingkah ko, Mak, nan satumpok ko, Mak, apabilo bermasalah, mulai dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kuku, ikuik lo bermasalah tu, Mak. Apabilo kini ko nan sagumpal dagiang ko baik atau rancak atau bagus, mulai dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kuku, ikuik lo bagus tu, Mak. Ala wa hiya qalbu, ketahuilah dianya itu adalah hati. Yo, Mak. Di untuak pembersihan hati, pembersihan hati dah, Wak. Banyak-banyak je, Mak, baco kalimah la ilaha ko, Mak. Afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallahnyo ko, Mak, di bawah susu kiri ko, Mak. Ado di siko ko sabuku darah mati, alaqatu sauda, tampek sarang ubilih, tampek kursi setan duduak. Ko nan ka kito hantam dengan kalimah la ilaha, Mak. Ko ado amak kini ko salamo ko hati awak bermasalah, banyak je kini ko hati awak bingik, banyak hati awak kini ko iri ka makai urang, banyak-banyak je lah baco kalimah la ilaha tu, Mak, untuk membersihkan jiwa awak. Urang, Mak, apabilo hatinyo lah bermasalah, Mak, jo bantuak-bantuaknyo ndak lo salasai doh lai, Mak. Tapi kalau ambo caliak amak-amak yang hadir pado kini malam ko, hatinyo lai barasiah nyo ko. Nan ma nan barasiah? Nan ma nan indak tu indak, ya. Insya Allah lah. Tu rancaknyo kito mangaji ko, Mak. Kalau lai mangaji ko awak, Mak, kok itam nah, awak itamnyo ndak tambah kabuik doh, Mak. Itam mangkilek atau itam manih. Takah ma tu tuanku, coko takah ambo ko ah. Kan itam manih ko, Mak, nak. Kan itam manih ambo nampak dek Mak ko. Tapi kok dapek nek itam manih ko, Mak, jan sampai abih manih, eh. Kalau abih manih tu tingga itam e lai. Kok dapek abih itam e, tingga manih e. Tu rancaknyo kalau kito mangaji, Mak. Sabab kito bauduak limo wakatu. Kito sumbayang limo wakatu sahari samalam, bauduak awak. Tapi kalau bauduak tu, Mak, ancak-ancak bauduak tu, Mak, jan iduang je dilap-lap. Ko kadang urang ko bauduak iduang je nyo lapnyo. Yo bauduak namonyo tu. Ditanyo lah awak, "Manga namonyo ko ni?" "Bauduak namonyo mah, Tuanku," cek. "Tu baa kok ndak lapeh aia kamari ni?" "Kalau lapeh aia sampai kamari, Tuanku, tu luntur badak awak. Badak awak, badak pipa nan nomor limonyo lo ko, Tuanku, badak nan rancak e," cek. "Kalau awak sampai lo aia kamari tu luntur badak awak tu, ndak ilang rancak awak lai," cek. Jadi kok dapek nek, Mak, kok dapek nek, Bu, walaupun kini ko kito lah babadak, nan bauduak tu, Bu, sempurnakan jo lah uduak awak tu. Jan sangenek-sangenek jo kito awai. Harus kanai wajah awak tu sadolah nyo tu. Jadi tantu dek Mak wajah ko. Ma nan wajah ko? Ko ma nan nampak di tuanku ko? Nan nampak di ambo ko, Mak, ko muko namonyo ko. Nah, wajah tu, Mak, di ma bateh tubuah rambuik awak, sampai di situ tu wajah tu, Mak, harus kanai aia nek, entah kalau kito bauduak tu, Mak. Tu mangkonyo, Mak, mambasuah wajah tu awak kito niakan aia nan kito basuahan ka muko awak tu tadi. Mangko sunaik ukumnyo manigoli-nigoli takalo bauduak tu, Mak, ado isinyo tu, Mak. Takalo kito mambasuah wajah tu, Mak, kito niatkan barasiah tubuah nan zahir. Tubuah kito ko barasiah nek eh. Yo dapek ampunan doso awak di Tuhan nek eh. Nan kaduo, barasiah tubuah kito nan batin. Nan kaampek, nan katigo, barasiah roh pulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangkonyo takalo Nabi Muhammad dibedah kini ko hati Nabi Muhammad, dikaluarkan hati Nabi Muhammad, diambiak air telaga Zam-Zam tigo mangkok, mangko tigo mangkok tu, Mak, basuah nan partamo, barasiah tubuah nan zahir, basuah nan kaduo, barasiah tubuah nan batin, basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado la ilaha illallah. Tu mangko sunaik lo kito takalo bauduak tu manigo-nigoli tu, Mak. Insya Allah, Mak, kalau di takah tu kito bauduak, mangko samparono lah sumbayang awak. Sabab al-wudu'u miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Uduak anak kunci sumbayang, sumbayang anak kunci sarugo. Mangko supayo ibadah sumbayang awak rancak, khusyuk kito taraso lezat di kito baribadah, mangko sempurnakanlah uduak amak jo apak. Yo, Mak. Kalau basuah tangan awak, jan pergelangan tangan ko sajo kito bae, lapehan sampai ka siku-siku awak, ilal mirfaqaini, hingga dua mata siku. Sampai dua mata siku ko harus kanai aia nek ko, Mak. Oh, lapeh sampai kamari, Tuanku, ni ndak baa tu, Tuanku, rancak sangat. Baa ko rancak sangat, gurah namonyo, berbentuk cahaya nanti bekas-bekas uduak awak tu, Mak. Jadi, supayo hati kito tanang, supayo jiwa kito tu lapang, kok dapek nek nan uduak ko kito paliaro, Mak, kalau kito lah tuo-tuo ko, Mak. Kok takantuik amak ulang baduduak baliak. Wah, awak kini ko dalam, kalau tiok malam tu, tuangku murah bana pangantuik eh. Tahan kantuik tu lu. Kalua ni muncuang. Bisa tu, Mak? Payah mungkin, Mak, nah. Ah, kok dapek neh, wak pangantuik-pangantuik tu, Mak, bauduak kunci eh. Insya Allah hilang kantuik-kantuik Mak tu. Ambo ado punyo kawan, Mak, pangantuik tu marana, nyo seta takantuik, sabanta takantuik eh. Basuruah bauduak ka lalok, kiro eh. Lamo, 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 lamo bauduak eh. Ah, hilang se kantuik tu lai. Bako sampai hilang kantuiknyo, dek karano nyo ndak takantuik lai. Kalau takantuik nyo, ndak hilang kantuik nyo. Ya, Mak? Ah, tu. Di tu caro, Mak. Kalimah la ilaha ko, ancak-ancak basuah wajah. Mangko insya Allah, mudah-mudahan taraso dek kito lezatnyo baribadah, Mak. Pakailah pakaian nan barasiah, nan suci. Ndak paralu baru doh, barasiah suci lah tu. Ya, Mak. Kok ado baju amak, baju rayo nan kapatang tu, Mak, bawok ka surau. Bawok untuak sumbayang bajamaah. Sabab untuak ka manjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Mak. Sipatu tinggi tumik patang kan lai ado lai, Mak? Lai ado lai. Lai areben baru nan babali wakatu batabuik di Pariaman, lai ado lai. Ndak. Kok ado bawok reben tu, Mak. Kama ka kami bawok, tuangku, bawok ka surau. Ah, pakai reben sumbayang lai. Kama lah ado mak lapeh tu, ya. Itu akan manjadi saksi. Kok ado baju amak di rumah nan bagus-bagus, kok ado mukenah awak, tilakuang awak nan rancak-rancak, jan takalo sumbayang ari rayo je kito pakai. Kaluan tilakuang nan baru-baru tu tingga je ciek untuak ka dipakai sumbayang rayo, dipakai untuak sumbayang tiok ari ko. Kok kadang-kadang dipakainyo tilakuang nan bolong-bolong lo. Kadang dipakainyo tilakuang nan jarang lo, nampak je tangannyo, nampak je badannyo tu nyo. Ah, tu ndak sempurna ibadah awak tu, Mak. Kadang-kadang mamak ko nyo kalah ka sumbayang ko, kadang nyo kalua buaknyo gak tigo alai ampek alai, tu aurat tu, Mak. Ndak sempurna ibadah awak tu, Mak. Ya, Mak. Ah, tu tata caranyo, Mak, supayo khusyuk kito baibadah ko, Mak. Jadi awak pengen khusyuk, tuangku, baa caro, tuangku, dengan secara perlahan-lahan. Lamo, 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 khusyuk ko dapek di kito ko, Mak. Nan pokok kini ko, takalo kito mangkek takbiratul ihram tu, Mak, takalo kito mangkek takbiratul ihram tu, takana di kito dunia, baliakan pangan awak baliak. Samo awak kini ko bajalan kini ko di pamatang sawah nan lah sudah dibajak dek urang nak. Ah, lalu di pamatang sawah tu, kiro tasilia talicik kaki awak. Masuak kito ka dalam sawah tu. Ah, baliakan kaki awak ka ateh baliak. Akhirnyo bajalan baliak, kanyo tasilia. Ah, masuak lo kaki awak baliak. Naiakan ka ateh baliak. Jan sampai anu kini ko, lah jaleh tasilia masuak kaki awak sabalah, awak bae sabab kubang dalam tu lai. Ah, tu ndak dapek di kito caro itu doh, Mak. Di caro tu baliakan pangan awak taruih. Takana di kito dunia baliakan baliak, pulang dari kito tu baliak. Tu mangkonyo kok dapek takalo kito mangkek takbiratul ihram tu, banyak-banyak kito mambaco innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudah-mudahanlah, Mak, nak samo-samo kito amalkan, Mak. Dapek di kito andaknyo ilmu saketek ko, Mak, amalkanlah tujuah parakaro tadi tu, Mak. Tujuah macam tadi pesan Imam Abu Alais. Mudah-mudahan berkah bagi ambo nan manyampaian, Mak, berkah pulo bagi amak-amak nan mandanga. Mudah-mudahan di lain waktu kok disamo panjang lo umua awak baliak, di episode selanjutnya kito batamu baliak, Mak, nak. Daun kunik, daun sarai, ndak tahun kini, tahun bisuak gai. Kan ndak? Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo nan saketek ko, Mak, baoklah pulang. Tapi kalau buruak, campakan capek. Baa caro manyampakan nan buruak tu, tuangku? Tibo di rumah, beko kalian lubang, campakan nan buruak tu ka dalam lubang. Tingga nan rancak e, Mak. Kiro basobok lo jo ambo di Pasa Sungai Sadiak baliak, tuangku, iyo. Kiro kaji tuangku tu banyak nan buruak, tuangku, lah ambo buang nan buruak, masih ado juo nan buruak baru lai, tuangku. Baa caro manyampaknyo dek tuangku, batunjuakan caronyo cek lai. Pulang baliak tibo di rumah, dima lubang nan awak gali tadi. Pakadangnyo lah lubang tu saketek lai, lah kadang lubang ko jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Ah, insya Allah hilang sadolah itu, mamak jo apak-apak. Yang benar datang daripado Allah, yang salah datang daripado kekhilafan ambo sandiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina. Terima kasih kepada Bapak yang lah manyampaikan kajian kapado kito basamo.